Thixo libhabe kwavuza umoya onjengehola kwaphuma ke ngoku ilizwi kaThixo athi lo unyana wami oyintandane. Amen. Mveni yena. Amen. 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 Azange athi ulizwi elahobe lehlele ngalo phaya ivali lona bambani lona postani qhomani lona wathi lo unyana wami oyintandane. Amen. Mveni yena. Uqala bani? Yes. Amen. Hallelujah. Amen. So zangathethe ngala moya ovutuzayo, zangathethe ngobhaptizwa kwaYesu, wathetha ngoba makubanjele kubani? uYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Kukhona amayeza kulezi zibambelele ngoku. Amen. Amen. Xa uqonda uma umambela awufuna akusiye. Amen. Bekuthengela isibambelele eqheleni. Amen. Bambele kweforever. Amen. So sithi bambele kagodu kuyabona apha kuwena. Athi hayi ndizabona apha kuwena. Amen. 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 Uthi ndihamba ngemsebenzini andiza kuthikisa benekini. Amen. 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 Uthi ndihamba ndiye etoilet andiza kujonga phe emnyango. Amen. Kanti unike ntoni? Amen. Isibambelelo. Amen. Hallelujah. Amen. Sasikhona isibambelelo sasezulwini esimoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Kanjengala kuthiwa nguMazibuthe. Amen. uMazibuthe udibanisa nemali ezicoins uyayibamba la mali. Amen. If umdibanisa nomnye uMazibuthe uyawubamba lowa. Hallelujah. Amen. And that is why nathi ngosinike umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Usana oluphila ngaphakathi kunathi. Ethi iBhayibheli kwathi xa kudibana uMaria noElizabeth kwasuka umusana. Hallelujah. Amen. Bathi ngenxa babe noYesu kubo, bathi ngenxa babekhonza oncedibana nomnye lasuka umusana engale kudibana uMazibuthe nomnye uMazibuthe. Amen. Hallelujah. Amen. That is why ithi iBhayibheli ngobathi besendlini ephezulu upstairs base bahlelwa bonke ngomoya oyingcwele bonke bathetha ngelimi ezintsha. Amen. Hallelujah. Amen. Ngexesha omnye ethethe yakhe ilanguage, omnye ethethe yakhe ilanguage, omnye elihlanga, omnye ileli gender, kodwa bavele bavana. Amen. Ngenxa kamoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. So ndifuna sibambe kuloo ndawo leyo. Amen. Amen. Wabonga ngamazwi kaThixo. Hallelujah. Ngawayeki. Hallelujah. Amen. Yabona Yesu Kristu iBhayibheli wathathwa ekumoya wathathwa ngumoya waswaphi enhlango walingwa nguSathane. Amen. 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 Kuyo yonke into wayekuyo enhlango wayemane ekhupha ilizwi kaThixo owayelibambile. Amen. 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 So kwizinto ezazithethwa nguSathane yayizivesi uSathane wezibambe esahlala ezulwini. Amen. Wathi uSathane kubhaliwe uba if ungasithoba kule building ingilozi kaThixo zizawube zikubambe enyaweni ungabetheli nobethela. Amen. Kanti uSathane wengezulwini ebambe ntoni? Izwi likaThixo. Amen. Ebambelele kulo uSathane. Amen. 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 Wafuna ulinga ngalo ubani? uYesu Kristu. Wathi kuba uYesu Kristu naye ebambelele izwi likaThixo. Amen. Wathi naye kubhaliwe uba ungamlingi uThixo wakho. Amen. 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 Yabona if awulibambanga okanye awubambelelanga elizwini kaThixo uzodibana nengxaki ulibale ngezwi kaThixo because alikho ezandleni zakho. Amen. Alikho enhlizweni yakho, alikho engqondweni yakho. Kanti nxa ubambene nalo ilizwi okanye ulibambile ilizwi once kuvele wena kuvele noyibambileyo. Amen. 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 Onyukisa lapha esikoleni weye uprincipal weve yathi befikile ngempiloti yakhe asibalisele insomi sithi silale. Amen. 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 Athi kwakukho ngologo oyeqhathe kujakalase olujakase maskeni batya. Amen. Eboma ushele kancane wathi bambele nje la uswele. Amen. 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 Wabamba naye umvolo oko ujakase wathi athola umshiyapho oko wayibambelele. Amen. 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 Wathi bengujakalase. Amen. Amen.